Тӑвай районӗнчи Чутейри 2 хутлӑ культура ҫурчӗ кивелсен патшалӑх ял ҫыннисене ҫӗннине лартса панӑ. Халӗ вӑл кунта пурӑнакансене пӗрлештерекен, туслаштаракан вырӑн. Ӑшӑ та хӑтлӑ ҫуртра ял тӑрӑхӗн администрацийӗ, библиотека вырнаҫнӑ. 4 ҫул каялла кунта Кӗтне шевлисем ушкӑн йӗркеленӗ. Ялти артистсем юрра-ташша та, ал ӗҫ тума та, чечек ӳстерме те ӑста. Елизавета Шамбулина тивӗҫлӗ канӑва тухсан орхидея ӗрчетме тытӑннӑ. Вӗсем кашни чӳрече ҫинче кил-ҫурта илем кӳреҫҫӗ. Чечек ӳстерес ӗҫре вӑл хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхпа усӑ курать. Вӗсем ыттисемшӗн те, тен, усӑллӑ пулӗҫ. Вӗсене сивве илсе тухса кӗмелле, пӗртак стресс туса илмелле вара вӗсем вӗҫӗмре чечекре пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шӑваратпӑр, юр шывӗ шӑваратпӑр. Мӗнсенчен, банан хупписенчен шыв туса шӑварнӑ. Каҫсерен Елизавета Павловна вӗтӗ шӑрҫаран мӑй ҫакки, масмак тӑвать. Ҫак ӑсталӑха тивӗҫлӗ канури хӗрарӑм 2 ҫул каялла алла илнӗ. Ялта Кӗтне шевлисем ансамбль йӗркеленсен чӑваш ҫи-пуҫне капӑрлатмалла пулнӑ. Сцена ҫине тивӗҫлӗ тумпа тухмалла-ҫке. Кураканӑн артистсен ӑсталӑхӗпе те, ҫи-пуҫӗпе те киленмелле. Вӗтӗ шӑрҫапа илем тӑвасси ансат мар. Ку питӗ кӑткӑс ӗҫ. Тӗрӗс марта тӑва пулӑшнӑ та каять, тепӗр хутмасан ҫине тӑрса. Малтан хама турӑм. Пӗр концерт выступать турӑмӑр, хап, ман тенкӗсем унталла-кунталла пурӑнаҫҫӗ, тӗрӗс мар тунӑ. Сак каялла сӳтсе тепӗр хут туса пӑхрӑм. Вара хӗрсем айта пире те туса пар, вӗсе туса пара пуҫларӑм. Халь пурте унпа выступать тума пуҫларӑмӑр та хитре курнаппӑр, халь ыттисем те ыйтаҫҫӗ. Чутейри культура ҫуртӗнче ӑшӑ та хӑтлӑ. Тӑтӑшах кунта сывлӑх кунӗсем иртеҫҫӗ. Унта шашкӑлла, шахматла выляма пухӑнаҫҫӗ. Кӗтне шевлисем ансамбль артисчӗсем эрнере 2 хут репетицине пухӑнаҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнне 11 хӗрарӑм ҫӳрет. Улттӑшӗ тивӗҫлӗ канура. Ялта ӗҫ нумай пулин те вӗсем юрӑ-ташӑ валли вӑхӑт тупаҫҫӗ. Экран пирӗн хутчанта концерт пулчӗ. Унта туп-тулли зал, питӗ нумай халӑхчӗ. Пире алӑ ҫупсах, питӗ тӑвӑлӑн ҫамка ҫупсах кӗтсе илчӗҫ. Ун чухне питӗ хаваслӑ кӗтсе илчӗҫ. Хӗрарӑмсем тӑрӑшнипе, хӗрарӑмсем пирӗн питӗ пултаруллӑ, питӗ хаваспах, юратсах чун-чӗререн пӗтӗмпе репетицисене ҫӳреҫ. Нихҫан та вӗсем ҫук килмест пырса каламаҫҫӗ, яланах пыраҫҫӗ репетицисене. Артистсем чӑвашла, вырӑсла юрлаҫҫӗ, пӗр пек хускалма вӗренеҫҫӗ. Пултарулӑхра хӑйсен киленӗҫне тупнӑ вӗсем. Пӗрле ҫапла пуҫтарӑнатпӑр кашни кун. Илемлӗ юрӑсем шыратпӑр, халӑх чунне пырса тивтӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех тата хитре ташӑсем шутлатпӑр. Хитре ӗнтӗ, пурте лайӑх ҫапла пулса халӑх чунне тивӗҫтерес тесе тӑрӑшатпӑр. Халь чутейсем ҫӗнӗ концерт программи хатӗрлеҫҫӗ. Ушкӑна вӗсем пысӑклатас тӗллевлӗ. Ҫавӑнпа ансамбле шкул ачисене те явӑҫтарма тытӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.